belai kino kha khamani sini Kogrong Media Forum ni khoroksa adong Kanchanpur ni khoroksa susuk koktoma thumnai cinta kuromen bini nukhungni borok no jeng salkabangma salisigono sa khamia biaba obahai asumsa ngana mia bo koksai tongo tini bo koksai tongo asumsa oxygen level komung thangoni bagi langma sasolang jaka bini bagai jeng all triba Kogrong Media Forum kha khamjak tai obahai jora hamia jorao ba tam huni kok sasinai tobe bini belai kheno sung to agini sibin seman tongo bisi balog ya ko bukayung tija zamani abani ya golo haino hai bini nukuni nok di borok bo thangjao ka tabok bosa class 9 ni pori tongo chini koktoma thunerong ni langmao ahaino se chini kono security kre na kono beton ka ham mama jorao nok di borok no seven security dana ni bagai jeman saksai tonga ka cinta kuromen din logyo sung tongo humbano serokom saijo khaimanya sung wasa motara ya ko plus chin Kogrong Media rok ni obostha to galai no sugya abno buya sana bo saibo sugo mai to phano omahai tangthung omahai lukro bonani nim thung thinango tai chini je kok thumnai rok ni lukhungo kaham treng je sigman sak tonglai tongnani abro diai jao tomchung kaito rokbo tai takuk romen ni nukhungo bahino kaito naiklaitung ishor naiklaitung jate khakchangma manai tabuk chiri bukuk onitariang gonibo kola khakchangma manthung asunu pokma sajabo omhai jora hamiao asunu situng